Messieurs, si la crise avec un grand I sévit au dehors, l'entreprise Marcel Serge a su garder le cap et saisir les opportunités de son éclatant succès. Au point que nos excellents amis du fisc osent nous soupçonner, rendez-vous compte, de jouer avec les règles de la loi. Oh, vraiment. En clair, ils débarquent dans 30 minutes. Alors messieurs, c'est qui tout double? La moindre erreur et c'est la fin. Je demande à chacun un comportement sans faille. À partir de maintenant, nous sommes tous... pauvres. Tout est prêt, mon petit Bertrand? Fin prêt. Alors j'ai misé sur un éclairage terne, blafard, froid, en enlevant une ampoule à gauche et à droite. Je pense aussi qu'il faut les cueillir dès leur entrée dans l'ascenseur, d'où cette petite musique triste, histoire de renforcer l'impact psychologique. Bravo, Bertrand! Les photocopieuses tombées du camion sont chez le concierge. Les stagiaires sont planqués dans la cave. J'ai pu cacher les nouvelles imprimantes sur le toit. Alors j'ai ressorti quelques vieilles machines à écrire avec du papier carbone. Bravo, Jean-Marc! C'est bien, c'est bien. Alors moi j'ai vérifié et revérifié les comptes toute la nuit. Et officiellement, nous sommes au bord du dépôt de bilan. Très bien. J'ai gardé le café de la semaine dernière et j'ai trouvé des petits gâteaux secs super, à peine meilleurs que du Ziproc. Bon, ben voyons cela. Bon, alors oui, ça c'est vraiment très moche. Ça c'est très bien aussi. Ah, ben c'est vraiment très laid. Pardon. Mais c'est très bien laissé, mon petit Pierre-Yves. Ah non, ça c'est les miennes. Alors vous, c'est parfait, hein, une vraie poissonnière. J'ai mis ce que j'avais trouvé de plus moche. Vous sentez toujours aussi bon. Oh. Et ça, on en fait quoi? Qu'est-ce que c'est que cet horrible rideau? Eh ben, votre déguisement. Mais ça pue! Moi vivant, jamais! Et nous alors? Ben vous, c'est vous, et moi c'est. Allez. Allez. Oui, monsieur. Allez. Eh bien, messieurs, pas de commentaires, hein. Bon, à partir de maintenant, on est tous... pauvres. Et au bout du... rouleau.